Arkadaşlar selamünaleyküm. Emre kardeşim hoş geldin. Nasılsın? Hoş bulduk abi. Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın? Aracında ne sorunu vardı? Abi aracımda birçok farklı yere gittim. Yani çözülemedi. Evet. Öyle söyleyeyim. Yani genel kronik sorunlar olan turbo manifold çatlağı, işte yağ soğutucusu. Daha önce bazı arkadaşlar yağ soğutucusundan değil yağ pompasından dediler. Yani daha fazla zarara da girebilirdim. Ama çok şükür seni YouTube'dan gördüm abi. Allah razı olsun. Şimdi yağ soğutucusunun fiyatını sorduk. 4500 liraya kendin aldın. Evet abi aynen. Manivo'da 8000 lira fiyat çektiler. Doğru mu? Doğrudur abi aynen. 4500 lira biz Aspak ürünü aldık. Evet, onu çok sağ ol abi. Allah razı olsun. Yani burada hem sen cebini düşündük hem de ufak bir cüzi bir işçilikle işini halledip göndereceğiz. Emre bizi YouTube üzerinden buldun ve araştırmadan geldin, gördün. Evet abi. Şimdi aracını yapacağız, teste çıkacağız. Ortam nasıl? Ortam çok mükemmel abi. Misafirperverliğin, çayın, sohbetin Allah razı olsun Çok kardeşim. teşekkür ederim abi. Sağ ol. Şimdi arkadaşlar Emre'yi tanıttım, araba sahibini. Arkadaşlar Türkiye'nin en büyük parça üreticisi Motoraş'ın bu manifoldtan ben 2 haftada kaç tane taktım? 5-6 tane taktım. 8000 lira vermenize gerek yok. Aksa 4750 lira, 4500 lira piyasada satılan manifold. Şimdi bu manifoldun 299 arıza kodunu göstereceğim size. Bakın şimdi flash açtım burada. Bakın görüyorsunuz. Manifold oraya, burası çatlak. Bayağı bir çatlak var. Şöyle neti gösteriyorum. Tabi bu arka tarafta da var. Arka tarafın olduğu için şu şekilde buradan hava kaçağı miktarı çok yüksek olduğu için ısınınca tabi bu 400 derece 500 derecelere geliyor ve bu genleşiyor. Yani arası daha çok açılıyor ve hava kaçırmasına geliyor. Burada Emre kardeşimiz bize geldiğinde sadece yağ soğutucusuna gelmişti. Yağ soğutucusunu burada sökerken hem de onu aradan bir daha işçilik vermesin diye yağ soğutucumuzu değiştirdik. Şimdi onu göstereyim size, yağ soğutucusunu. Yağ soğutucumuzun montajını yaptık bu şekilde. Koyduk arkadaşlar. Temizliğini yaptık. Şimdi egzoz manifoldunu takacağız. Evet, yeni egzozumuz burada arkadaşlar. Manifoldumuz burada bu şekilde. Görüyorsunuz. Orijinal gibi yapmışlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi takacağız bunu. Turboyu kendimiz montaj yapacağız. Montajını yaptıktan sonra Emre ile bir teste çıkacağız. Araçla otobanda deneyeceğiz arkadaşlar. Bir bakalım. Ürünü taktık. Şu an bir şikayet de gelmedi. Gelirse sizlere bildiririz ama ürün çok iyi yapmışlar arkadaşlar. Çünkü 8000 lira 9000 lira vermenize gerek yok. Burada bu ürünü takacağız arkadaşlar. Ürünümüz bu. Evet arkadaşlar, otobana çıkıp bakacağız. Otobanda çıkıp baktığımızda 299 şu buradaki bypass dediğimiz Westcape konumuna dikkat edin arkadaşlar. Kullanacak arkadaş Emre kardeşimiz. Abi çok sağ ol. Bir otobana çıkalım bakalım. Teşekkür ederim. Gel Şükrü. Şükrü, bu markadan sana taktık. Kullandın arabayı değil mi? 10 numara performans yaptı, Allah razı olsun. Allah. Aynen, burada doğallık var. Bunu da geçen 3-4 gün oldu takalı. Bunu da burada arkadaşlar bir otobana çıkalım, bir bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar turbo montajını yaptık. Motor temizliğini gösterdim ben size. Şimdi arkadaşlar aracımızda 120 kilometre hıza çıktığında ne yapıyor arkadaşlar? En kısa zamanda servis ediyor. Tabi bu arada korkuyorlar. Emreciğimizde bilgisayarı koyuyor. Önde araç var arkadaşlar, basamıyoruz. Evet arkadaşlar, aracımızda teste çıktık. 120 kilometre 130 kilometre hızla gidiyoruz. Tabi burada dikkatli olmak lazım. Yolu yapımı var. Bize de kaza var. Allah kimseye kaza bela vermesin. Gördün mü Passat'ı? Burada manifoldu taktık arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Video beğenin. Emre bu konuda ne diyorsun? Abi çok teşekkür ederim. Eline sağlık, emeğine sağlık. Çok memnunum. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. 120'yi geçiyoruz. Bir problem yok. Çok memnunum. Herkese İsa Oto'yu tavsiye ederim. Teşekkür ederim Hüseyin abi. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.